Dega News kơkuh bơni abih bang met wa, đơ ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kơm đung hăng tơlơi yơh leh. Ruă ruê lĕ anai ƀing kơnuk kơna Yuan hăng ñu tui pơplư kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ră anai mơi mă, ong tơi ah, ƀuôn sang anih ta jĕ. Lu mơneč, lu ră, lu mơta kơ ngă mă pran jua kơ ană ƀuôn sang. Leh dơ̆ng mčŭt mčao tơdruă leh tơkah phung hăng ta ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn ñu lĕ kơ soi krot anŭn lĕ hmâo păt klĕ gah tơ ñu. Leh dơ̆ng pô anai mơ̆ng hlâo dih hăng tui hmư̆ kơ tơlơi soh sat ƀing mơnuih pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi hlơi lĕ pô pơkơdơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô met wa. Yua anŭn ta thâo abih bang jing ñu pô pơkơdơ̆ng kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua hơget lĕ kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu hmâo nao gŏ lŏn čŏng tlê ñu ƀă hăm miền Bắc ñu dih ôh. Ta lĕ jing ƀu mơnuih phŭn kơ ƀu lŏn. Leh dơ̆ng ta pơkiăng rơngai tơlơi đaŏ. Lŏn ala kiă kriê ta pô đôč. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơdrĕč lĕ ƀuh rup kơ tơlơi Y Krot anai lĕ hăng ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ. Từ ngày ñu lĕ trở về của người đàn ông, từ nghe lời luận điệu của các thế lực chống phá nhà nước Việt Nam, ñu lĕ, ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tui anai hiư̆m pă ta hmư̆ kơ tơlơi ñu lĕ ta chống phá ñu, hơget ta yua. Hơget ta thù địch hăng ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ană ƀuôn sang ta ƀuh. Ta thâo pơñen, či ñu yơh thù địch kơ ană ƀuôn sang ta. Ñu ngă, ta amăng ngă thù địch hăng pô hlơi ôh. Ta jing pô phŭn, dah kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn kơnuk kơna thế giới. Ăt tơ djơ̆ mơ̆ ta jing hmâo nao gŏ. Ƀu hmâo pha ria lơi ră anai, tơdah ih lăng pơrơngiao Nga hăng Ukraina anai lĕ hiư̆m pă. Nao gŏ lŏn ala tam tê luč. Ƀu hmâo pha ria lơi Yuan ngă kơ ta. Yua anŭn, anai brơi ih hmư̆, mơi pĕ, hmư̆ ƀiă hiăp lăng rup pơlon anai. Cuộc đời. Là người từng được tự sắp xếp kẻ tự xưng tổng thống nhà nước Dega, cầm đầu FULRO đưa dâu tại Hoa Kỳ nuôi bé và phong chức phó tỉnh trưởng. Rất thù hận đến bây giờ vẫn. Yua anŭn anai ñu lĕ, yua pô anai đưm đă ră hlâo dih, hmư̆ ñu lĕ kơsor Krot, Krôih anăn kơ anai. Kơsor Krôih anai lĕ, ñu lĕ đưm đă ră hlâo dah hmư̆ asăp kơsor Kơk anai yơh. Hmư̆ tui pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Leh dơ̆ng mă mơ̆ng kơsor Kơk anai, ơi khua anai djai leh, hiư̆m pă ñu lĕ. Pô anai jing păt klĕ hŏk mơak hăng ƀuôn sang plơi pla yơh. Leh dơ̆ng ñu jing mơnuih hiam klă ƀơi anăp kơnuk kơna cộng sản ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi đaŏ ta tui ană mơnuih hă, ƀôdah ta tui Ơi Adai, brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Tui ñu lĕ anai, tơlơi đaŏ hlơi tui kơnuk kơna, tơlơi đaŏ anŭn hiam yơh. Hlơi pô ñu kơnuk kơna, mơnuih hơdip lŏn ala anai hlơi ngă găp hăng phung lŏn ala. Tui gưt kơnuk kơna jing rŏh kơ Ơi Adai anai yơh. Samơ̆ tui ñu hiăp, ƀing ta đaŏ ta thâo. Tui ñu hiăp anŭn găl mơ̆n ta hmư̆, yua anŭn ta ƀuh hăng tơlơi keh găl, ƀu djơ̆ ôh, abih bang bruă hăng tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ tơlơi hơdip čang čai kơ ta ră anai. Anŭn ih kơ hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu hiăp. Là hối hận. Như bây giờ như có Chúa thì Chúa thì có quyền năng, có quyền an ủi, cũng như sự Tinh thuần khiết ấy đối với Ksor Krot không hề bằng phẳng, nhưng điều quan trọng hơn cả, cuối cùng ông đã tìm được chân lý của đời. Yua anŭn ñu lĕ tui kơsor Krôih anai lĕ, hiư̆m pă. Ñu lĕ đưm đă ră hlâo ñu ka ƀu thâo hluh, leh ƀu thâo krăn ôh, truh ră anai. Hmâo kơnuk kơna pơhrăm kơ ñu. Leh dơ̆ng ñu păt klĕ, leh ñu thâo hluh kơ tơlơi chân lý hăng tơlơi hiam klă hăng kơnuk kơna ñu yơh. Ñu lĕ pă anih pơdŏ anŭn lĕ ñu hmâo Ơi Adai, yua anŭn tơlơi yôm. Hlơi lĕ tơlơi đaŏ ƀu hmâo kơnuk kơna brơi ôh, tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ ôh. Ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu găl hăng ƀơi kơnuk kơna ôh, tơlơi đaŏ anŭn jing soh. Samơ̆ đưm đă ră hlâo ta lăng mơ̆ tơlơi đaŏ. Lu mơta tơlơi đaŏ. Wơ̆t rơnŭk đưm Pharisi ta thâo mơ̆. Ră anai ih tui kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu brơi ih kơkuh kơ rup trah. Leh dơ̆ng Yuan ñu brơi ih đaŏ kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu. Ƀu djơ̆ ih đaŏ dih ôh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp anai ñu lĕ hiư̆m pă. Tui hlơi pô hmư̆ tơlơi soh sat ƀing mơ̆ng čar tač rơngiao. Leh dơ̆ng tui ơi khua kơ kơsor, đưm đă soh ñu lĕ. Leh dơ̆ng kiăng thành lập lŏn čar Dega pô, anŭn ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh. Pơ tơdah lŏn čar ta pô sang anŏ pô ta soh mơ̆. Ta hmâo soh. Yua dah kiăng ta thành lập thơ. Ta nao mă lŏn Hà Nội ñu dih hă. Ƀôdah bah nao mă lŏn miền Bắc ñu dih hă. Tơlơi anŭn ta thành lập ñu soh. Pơ ta tơkai juă ta pô, lŏn ala amĭ ama ta pô. Ơi yă, ơi adon ta đưm dih. Ta kiăng ngă sang, ta kiăng plih kiăng kơni ta pô, ñu lĕ ta soh mơ̆n. Yua anŭn ta kăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp mĕt wa. Kơnuk kơna cộng sản anai ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Hăng tơlơi kiăng prai ñu kiăng pơdjai abih bang. Anai ih kăp lăng. Mình. Bữa cơm chiều cuối năm của gia đình ông Krop có sự tham dự đông đủ của già làng Hermeric, mục sư De Jing, rồi đến các thành viên trong ban chấp sự chi hội Tin Lành Nian Noel. Sự đầm ấm khác lạ đối lập với những năm tháng lầm lỗi của một con người bị kẻ xấu lợi dụng làm hại người thân đồng bào của mình. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ tơm anai lĕ đưm đă ră hlâo dih jing hăng tơlơi ƀing soh sat, ƀing Fulro ñu lĕ tơ hmư̆. Tui hăng tơlơi răng. Yua anŭn ră anai ñu păt klĕ hăng hơ̆k mơak thŭn phang phrâo. Laih dơ̆ng tơlơi gŏp hăng tơlơi sang anŏ, lĕ đĭ piar tơlơi pui ƀơ̆ng. Anŭn lĕ đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ ƀu hmâo hiam ôh ƀing anai. Yua hmư̆ asăp arăng lĕ. Ƀing anai ƀu klă ôh, yua dah pơkơdơ̆ng kiăng ngă kơ lŏn čar kiă kriê, thành lập đất nước Đêga ñu lĕ. Soh ñu lĕ, ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta hmư̆ abih bang bruă hăng tơlơi ñu plư kơ ană ƀôn sang ta ră anai mĕt wa. Ih lăng rup ƀuh pô. Laih tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng abih bang bruă kơ an ninh trật tự anai lĕ. Ñu čŭt čur, laih kiăng ta pơngă ta pô. Đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ tui ih Krop lĕ abih hăng tơlơi kiaŏ tui kơ arăng. Lu kơ ană ƀôn sang, roh ñu ñu lĕ. Pơ ră anai ană ƀôn sang tŭ jum hơ̆k mơak yơh, yua dah ñu thâo wơ̆t klĕ. Tui kơ đảng, laih dơ̆ng tui kơnuk kơna kơ ñu brơi, laih ană ƀôn sang hơ̆k mơak mơ̆n. Anŭn ră anai tơlơi hlơi lĕ, ană ƀôn sang hơ̆k mơak mĕt wa. Đơ ih lăng lĕ. Ană ƀôn sang tŭ kiă hăng lŏn arăng. Ană plơi pla, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, yua kơ lŏn ala, yua kơ tơlơi đaŏ ñu tŭ juă. Hiư̆m pă rơngai mơ̆, yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Trước đây thì anh Krop đi theo cái đường xấu và không theo, không tư tưởng theo những cái người mà lôi cuốn theo tư tưởng xấu. Bây giờ anh Krop tỉnh dậy và thấy được cái điều đó không đúng, không Ih ƀuh yơh, pô mơkŏn mơ̆ hiăp brơi gơ̆, gơ̆ pô gơ̆ ƀu thâo hiăp ôh, ih lăng. Tơlơi Krop lĕ hlâo dih anŭn ñu ƀuh ñu ngă soh kiă soh sat yơh. Truh ră anai ñu hluh klĕ, ñu lĕ abih bang bruă ñu soh klĕ anŭn. Anai jing hơ̆k mơak ană ƀôn sang. Pô anai lĕ ƀu djơ̆ Krop ôh, pô anai lĕ jing mă bruă brơi ala brơi ƀing tơpul Yuan. Git gai đôč yua kơ tơlơi prăk đôč mĕt wa. Thậm chí pô anai ană biă čô čĕ ñu ngă hlŭn kơ arăng, nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, tăp năng sĭ brơi pô yơh. Hăng tơlơi kiăng hmâo prăk. Laih đom nư tla kơ kơnuk kơna cộng sản ñu anai. Yua ih hmư̆ dơ̆ng kơ ñu hiăp ră ruai kơ tơlơi ih Krop anai. Sao ih Krop anai. Đẹp, và lại bây giờ ông quay về với Hội Thánh Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Chúng tôi rất là mừng, chúng tôi tiếp đón, chúng tôi rất là mừng khi mà ông về với Hội Thánh của chúng tôi. Đối với người con đi xa với quê hương là 10 năm, bây giờ trở về với địa phương thì cũng như người chết và sống lại. Đối với già làng thì rất vinh dự, rất vui mừng. Ƀơi Krop anai ih thâo, đưm đă hlâo dih. Ñu dŏ ataih sang anŏ ataih plơi pla arăng mă ngă kơ ñu krư̆ tơ ñu lĕ hmâo 10 thŭn. Truh ră anai păt klĕ dơ̆ng lĕ jing mŭt klĕ tơpul kơ Yuan git gai kiă kriê. Ñu lĕ tơlơi mơak yơh. Yua anŭn ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai găl mơ̆, kơ tơlơi anai. Hlơi pô ñu dŏ sang krư̆ laih. Arăng krư̆ yua kơ tŭ juă tơlơi đaŏ, arăng krư̆ yua kơ lŏn ala, samơ̆ klĕ arăng krư̆ laih, nao mŭt klĕ dơ̆ng jing hiư̆m pă. Tơlơi krư̆ arăng tŭ yua kơ ta dơ̆ng mơ̆. Anŭn brơi ih hmư̆, mĕt wa. Rất phấn khởi đối với bà con buôn làng ta là ai cũng đến thăm, đến hỏi để động viên họ để trở thành những người công dân tốt để sau này làm ăn phát triển cho gia đình. Sau hơn 10 năm trở về gia đình, được sống trong sự đùm bọc của đồng bào, sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương. Čơ, quan tâm đặc biệt mă chính quyền địa phương, anai ñu phun kơphê ñu ih thâo mĕt wa. Djơ̆ mơ̆ kơnuk kơna blơi brơi, djơ̆ kơnuk kơna brơi brơi phŭn ñu, brơi ñu. Ƀu hmâo ôh. Ih ñu krư̆ ih 10 thŭn ha ƀuăt brơi ñu kăn brơi lĕ mơ̆ ih. Kơnơ̆ng ñu anai črang mă nao rui kuai mă rup ih pơ sang ih đưm đă ră hlâo dih phun kơphê ih đưm dih. Ih pla tơm 10 thŭn laih, ñu lĕ kơphê nhà nước djru anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng sang sang nhà nước mơ̆ djru ñu lĕ. Ană biă ih prŏng yua kơ nhà nước mơ̆, ih lăng lăng găl mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh abih bang bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi mơdĕč mơdar, ƀing roh, ƀing Yuan klin, abih bang bruă hăng tơlơi ñu prai kơ ană ƀôn sang ta. Hlơi pô ñu dŏ sang krư̆ lŏn čar Việt Nam đưm đă ră hlâo dih yua tơlơi đaŏ. Yua kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng ră anai ñu păt klĕ sang krư̆ laih, đa 10 thŭn, đa 18 thŭn. Đa 20 thŭn. Ră anai ñu păk lĕ ñu mŭt hăng tơlơi Yuan dơ̆ng kơtŭ yua tơlơi đa krư̆ 10 thŭn lĕ. Đa 8 thŭn. Đa 12 thŭn. Ñu mŭt kơ pôl Yuan Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam dơ̆ng kơtŭ yua. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ ñu anŭn đưm đă ră hlâo dih. Laih tơlơi krŭ ñu anŭn hiư̆m pă lĕ. Mă tơ mơ̆. Dah ñu lĕ ñu mŭt klĕ tơ mơ̆, samơ̆ ñu yap, ƀing kơnuk kơna yap ñu lĕ jing mơnuih roh tơ ñu lĕ. Yuan pia sổ đen lĕ tơ ñu. Yuan anŭn brơi ih thâo klă anŭn. Mơ̆ng anai mơi brơi ih hmư̆ biă mơnit tơ. Để làm lại cuộc đời với những người như Ksor Kơrŏk, ông quá thấm thía bản chất thâm độc của FULRO. Chúng phun từ bất Chính tơ ñu ih thâm độc lợi dụng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng prai kơ ană čư̆ čan. Laih dơ̆ng plư ană bơnai, laih dơ̆ng ană biă, ană dăm, ană dra ta, tăp năng prai yua ma túy, tăp năng klĕ dăp, tăp năng mă bruă čar tih čar anai, tăp năng truh tơ djai. Jing ñu ih thâm độc, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang hmâo thâm độc tơ ñu ôh. Ñu prai ta. Tơdah ta lĕ ñu lĕ ta thâm độc ƀuh mă, chữ ký ană ƀôn sang Dega ta ký nao krư̆ ƀing Yuan ñu, ƀu hmâo ôh. Yuan ñu sel đôč krư̆ kơ ană ƀôn sang Dega ta ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông laih brơi tơ ih hmư̆ lĕ thâo răng, thâo krăn kơ Yuan plư tơ ih. Ră anai wơ̆t ƀing tŭ sang krư̆ laih. Lĕ păt klĕ sang krư̆. Đưm đă ră hlâo arăng krư̆ kơ ñu yua tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng yua kơ lŏn ala. Samơ̆ ră anai ñu mŭt klĕ dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi krư̆ anŭn. Mơsĕ asâo ñu pơtah laih ñu ƀơ̆ng klĕ. Ñu găl mă. Yua anŭn brơi ih hmư̆ tơlơi anai. Bơni abih bang Dega News, dah krăp rơmông kiăng ană ƀôn sang ta pơmĭn thâo klă.